ma märkan üht kui teist, kus sappi võiks ka mina minna. Kuid ma jään ma neist, kes enne mind on jõudnud sinna. Ja see on taas probleem, mis vaevab südant üle kõige. Et mis ma teen ja kuidas teen, kas on see õige? Ma istun raamat käes ja väga õige tundub loetav, kuid lõpuks siiski näen, et vastu käivaid mõtteid toetan. Ja siis mu enda sees on äkki küsib kõrval põige, kõik mis ma teen ja kuidas teen, kas on see õige. Üks ütleb nii ja teine naa, kummal on õigus kahelen maa, kui silme ees on mitu teed ja sama võrd on kaunid need, las süda julgel juhib siis, vaid ihm on õige. Saan peksa elu käest, kuid ma ei oska vastu lüüa. Ei roni üle mäest, ükskõik set rahu leida püüan. Kord olin teine mees, veel hinges küsib kutsu õige. Ja küsin siis, kas see, mis teeb, on tõesti õige. Mis väärt on see, kes sa läks lööd, vastutus pelgab, sõna sööb, kes peitub oled ja loobub just. Kas on mees, ma sellest tust, ma küsin nüüd, ma küsin vaid. Kas on see kõige? Kas on see õige?